Sunday comment box 2 mate pini an ingdeng hini lo. Lasi nanglitum comments do-an sitame neli nang reply dunpo. Lasi nanglitum neli video kelang mi lang pulote channel abang subscribe iktha. Lapu tangte pada depin pen nelitum dangam na pang, video abang pangcheng na. Aphrangsi Mind Vlogs a comment lam na. Nangli Hindi amonit pen Arleng alam kaningje, apaningje. Aphrangsi nangli lang pame tong Karbi pen kaningje ma mate lapu langbom ningje dunbom ajat ma korte. Lapu-an kacheton maduta, lapu-an ke thek abang komsom lang. Neli nangli video kelang ke 2019 pen lo korte. Non anta langdorde lang. Nangme ingtungdun korte. Arong ke konat ne dak nangchethan lote korte ingjir do-an ta chini lapo. Lasi nangchethanji aphansi choningri lo korte. To tangte alangli abang neli rong na chini kangtung. Lapen neli video 2019 pensi alangli langbom pu. Non ta langdorde lang si alangli pu. To tangte neli rong abang chethanpo. Ne rong ke Dongkamukam arlo Chongkan pu ahavar do isi rongsoso ladak si neli mehang theklo. Lasi pu korte abang mo nangmeji pute nangme tame, nangchetong tame. To tangte next comments abang lam suna. Bongrung Cine Production. Ingnek meme lapen mesenlo isi alam nangchoningrilo angton pen YouTube channel kosonsi subscriber pa-ong nangji. Laso aphuthak nangli video bonai iktha choningri athe ilitum Karbi atum penang an atum YouTuber keman kangtung atum do-o. Lasi bonai iktha choningrilo nangliphan. Choningrilo nangli la neli comments lang ikra video bonai vektha please neli Longsing Bongrung pensi choningrilo lapen nangli ta video lapen nanglun anta arjumesen lapen nang langmepiklo ning arong ti lasi bonai vektha. Pulote subscriber kepong abang ke kosonlo. Ini kala AFNC ta do me, do he. Tame lahai abang ke mo YouTube atum abang chindet pote siksak lapo. Tangte lahai mo monetize problem dokok ti la kapa-ong bor-i abang hedi. Tangte aphrangsi ke nanglitum hala neli thek-an pu alam le neli tame neli video tame views ke kom o tame neli majok aklemlo lake tag along hala Karbi video, Karbi song, Karbi new video lason he, son he, mane tokon pare mo koson po bang ke search dodi me di bang Karbi song pote la cheklangdundunpo, mate mo suggest, hala suggested video hedi, ladak cheklangdunpo. Lasi mo neli laso la alangli nangkarju abang video abang extra alangliphan selam pipo. Kaprek. Dak koson pensi subscriber pa-ong-i ma abang ke neli selam pipo alangliphan. To tangte next comment abang lam suna. Mir Rongpharpi. Alangli comments ke, mesenlo Karbi penta non paklangpon thek abang do nangji. Anuttin amat ke thek-et-e pote. Mesenlo Karbi penta non paklang. Oh, to ni, Mir Rongpharpi chorolo. Oh, nangli neli video kelangpo. Kelanglo, anuttin amat ke thek-et-e tha. Lasi neli tame thekthelo, tame kabor-ipon pi-at abanglo. To chorolo ni de. Next comment langthu-nang, PUBG Gaming pu abang de. Korte, neta YouTube account kakhuliji putim. Thekthedetlo, nangthan thekji ma korte. Ne number lo. Nangkortha, please pen, korte choningrilo. YouTube account pulote la nangli non neliphan comments nangpidun ta la ta isi account lo, mate nangli content, mate videos lahai upload le choklo, pu upload le choklo, la ta isi account lo mate di. Ta korte na neli ingthanlo, la nangli comment nangpidun, la nangli comment nangpidun account mate la ta YouTube account lo. De, tangte next comment abang langthu-nang. Sarkiri Singnar. Thekserko korte nangli funny video kaselam ansose aphrang kapaprang ponji aphan Arnam ahirjume pedun-nang. Oh, neliphan Arnam ahirjume nangkehangpidun apot, Sarkiri Singnar aphan choro parpiklo, chorolo. To tangte next comments abang. Rajiv Ingti. Kangnek nepok so thu-etlo, okay hai, nangli ta pachalai thek rai le hedi. La kacharlilo, Rajiv Ingti. Neli ta nonsi charlidun mila puya je. Mo nanglitum nangkelang, mate nanglitum neli video kelang interest dokok thai po. Ta chorlo te. Next comments abang langthu nang. Roken Taro Rongmongve pu abang. Chorolo kethan apot YouTube account ke kekhuliji ta paklang tha ke hai. YouTube account khuliji hedi. Pulote la hala dak Google Chrome along dong po la Google account pu hedi, dak secret note la cholo. Lapen la non nangli comment nangpidun pusitame ta isi account lo hedi. To. Next comment abang langthu nang. Majesty Tokbi pi, good lo ik pusi pu alangli. Good lo ik, aphrang kedam bomji aphan Arnam along hirjume nanghangpilo. Ik, choro parpilo, nangli, neliphan Arnam hirjume nanghangpidunpo. Choro parpiklo. To tangte, next comment abang langthu nang. Jibon Killing. Nangli video kelang pen ning sampik kor jirpo. Ansose Arnam hirjume padun nang. Choro parpiklo nangli neli video kelang apot, nangli neli video kelang pen nangli ning chepangsam thek apot choro parpiklo, Jibon Killing aphan. To tangte next comment abang langthu nang. Dhonison Ingti. Alangli kipu abang ke, neke kelang pajut thor, pajut thorlo korte. Ning arongvik anti. Lapen la funny video kaselam, koson pensi kaselam ma asap than pachiniji ma rat aphan. Lake, nanglitum along jongsi laptop ave ya ave pute la mobile alongsi ta chok la voice dubbing me, voice record me hedi. La pulote nangtum lapu record loklok lapu cholo. Labang ke hedi nangtum mobile pen pulote pu record loklok la-an melo. Probir Pator. Good lo korte. Nang kosonsi kapachinglit dam thek ma, buji dam un-e lang neke. Oh, kapachinglit dam thek mane neli ta nonsi charli lang mati. Amat koson po, lipsin abang ke hala, neli ta pu ningje tar tilo mane, ba, ada video along hedi, la pu ningje te pu ingkodun ta son ningje tar son chalo ta chingli te chingli te nim thang chechinilo, pusi dubbing do ta pra lason lo neli ta pachinglidun ke pura thek oi neli ta. To tangte chorolo comments po. Next comment abang langthu nang. Rajiv Kramsa. Nangli funny video kasemar abang thek ik sir lapen, sorry, lapen butai ni tokdet polo ya. Lapen kelang ta ning sampik nangli video ta langdorde set an. Lapen Arnam hirjume nanghangpilo. Oh, chorolo, Rajiv Kramsa aphan sitame nangli neli video nangkelangdun apot, lapen Arnam hirjume nangkehangpidunpo neliphan. To, tangte chorolo, Rajiv Kramsa aphan. Ansose neli video nanglangdun ver today, komarli. To, tangte, next comments abang langthu nang. Raikom Hanse comments abang ke, pokso-etlo, pokso-et anpin akehai kelang pen. Bo, pokso thu-et an ke phere chimeme po hedi. To, chorolo tangte, nangli ning chepakarong thek apot hala neli video kelang hoto. To, chorolo, Raikom Hanse aphan sitame. Next comments abang Rosemily Rongpharpi, langmesenlo ik funny vik. Choro parpiklo ni, nangli neli video kelang apot lapen nangli, kosonpo, funny video nangkelangdun apot choro parpiklo ni de. To next comments abang ke, Nokjir Terang. Chorolo ong nangli ahokpet alam pachini apot 10K subscriber pale lonang ho. Labang ke, laso comments abang ke, hala, neli eson voice dubbing sitame channel abang monetize ji pu neli hala video keselam do. Hala dak comments abang ke, neli hala dak kethan kopilo, monetize ji nanglitum ta la neli voice dubbing, Hindi film along pole voice dubbing sitame monetize ji pu apot kethan apotsi alangli comments abang lo. To choro parpiklo Nokjir Terang aphan sitame, neli last kethanji dolang hala la alangli nangkarju apot ho, Mind Vlogs abang, nangli Hindi pen, nangli Hindi amonit pen Arleng alam paningje pu apot abang than tung. Neli script tok-et tok-et le neli kaningje kali, mate lapu video langdingpo. Kosonsi ningje ning ma la ho, PR he, lason ya la neli, mane script kecheng pen la matha-et matha-et le neli kebali, mane video download chokpo, lapu langpo. Jo lason la langponpo, ison ya lo, dialogue ta kecheng pen le kamatha pu ta kalilo, langme langno sitame pu. Adim ma pusi dubbing thorthor, lason ya lo neli abang. To, tangte pini Sunday comment box 2 along abang lapu-an video comment ta. Lasi next abang Sunday comment box 3 along le chetong thurong nang, kadokave jirpo jirpi korte ingjir Karbi Anglong arat don aphan sitame. To tangte video abang nanglitum abang share ik tha lapen neli channel abang subscribe tha, anso si neli nanglitum aphan video mesen mesen, non langno, kelangno lok lang mini mati di, mo kelang mesen sen, ako nang upload thubompo. To, tangte dei, dumi thamai kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta, neli pen.